a je moo wo moo niŋ i kututa i futuu dulaa, i sabarita le wo le ye a tinna. Anduŋ niŋ i ye a je i ye sooma soto fanaŋ, i sabarita le wo le ye a tinna. Safaaroo lemu. Niŋ i taata niŋ i ye a ke a ɲaama, fo a la 70, fo a la 70, Ala ka yanfawolu bee a ke dundi arijanoo kono. Mocoo, i ka wo le ke maaɲoolu kunto. Niŋ ŋa mocoo ke maaɲoolu kunto, maaɲoolu ka ŋaaɲaa wo le la. Mocoo niŋ i ye a ke maaɲoo kunto, wo le mu n na cosaanoo ti. Niŋ i ye a moyi maaɲoo, mocoo le mu. Maaɲoo bitoo, n na tarakoo leŋ, kaatu ŋa a tara biriŋ n mamoolu la, fo n mumoolu la, ŋa wo le tara. N baadiŋ Juubeerilaalu, n baadiŋ Mandinkoolu, aniŋ a kammoyilaalu. Ali la Miŋ Keta programoo le miŋ ka naa ali GRTS televisionoo to. Sibiti wo sibiti la teleŋ 6 wulaaroo, ali niŋ ali baadimmaa leŋ Fatumata Jaata. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, GRTS kanunteelu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimila ali la Miŋ Keta programoo, miŋ ka naa ali ye naŋ sibiti wo sibiti niŋ ɲiŋ ɲoŋ waatoo siita. Ŋa a loŋ bii loo dulaa ali be jaakari la le m be muŋ to le teŋ, anti ŋa a loŋ bii wo, m futata naŋ fo Kiyankuyi la, na jaŋ na, kuŋo mu miŋ ti wo leŋ, a ye festival baa le soto, so n naata maabee naŋ wo programoo le to, ka i la aadoo niŋ i la cosaanoo ka a loŋ, itolu fanaŋ nuŋ to, i ka mamma muŋ kuu le la. Nte le mu Janke Touré aniŋ anti Barkisu Dabo, ntolu le naata futa naŋ jaŋ, wo niŋ n na cameraman baa kendoo faŋo, i ka a fo miŋ ye ko Talibo Jiba. Anti, Kiyankoolu ko, i la festivaloo bii i be wo le ke kaŋ. Janke, ŋa jiibeerilaalu kontoŋ, moo wo moo ye a loŋ ko i be jiibeeroo la GRTS ɲiŋ tembe na, ka bondi Gambia jaŋ ka taa fo bantala bankoo kaŋ, Gambia diŋolu be daa wo daa, m maŋ ɲina moo wo moo la. Saka duŋ Kiyaŋ diŋolu bii ŋa a jiki ko Janke. M faŋolu diŋolu bii m be ɲiŋ Miŋ Keta taa la le, ŋa a duŋ Kiyankoolu buloo kono, i diŋolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ bantala bankoo kaŋ. Kaatu ko a be ke la i fanaŋ ye seewoo kuwo le ti, i be siiriŋ i be a jiibee la i la tele buŋ baa ye a loŋ ko i la moolu be ɲaadii le. I la Kiyankoolu be siiriŋ ɲaadii le. Wo keta seewoo kuwo ti kaatu ko m faŋolu diŋolu leŋ Kiyankoolu ti. Woto duŋ, aadoo ɲiŋ cosaanoo Janke bii wo le moolu sii jaŋ. Niŋ i ko aadoo ɲiŋ cosaanoo, a maŋ daŋ dulaa kiliŋ na. Moo wo moo ye i taa soto, niŋ i taata Badibu ye i taa soto, niŋ i taata Jaara ye i taa soto. Niŋ i taata Ɲoomi ye i taa soto le. Daa wo daa doroŋ niŋ i futata jee moo wo moo ye a taa soto le. Wo le ye a tinna a ka kummaayaa n ka wuli n siŋ fuloo to doroŋ. N ka taa moolu wali minnu ye a loŋ ko i be daa wo daa doroŋ, i ye n kumandi daa wo daa. N ka taa n ka a mixoo ŋa a tandi moolu la ko ɲiŋ be baluu kaŋ ɲaadii la aadoo niŋ cosaanoo la. Kaatu kunuŋ kuwolu doolu be keeriŋ, bii wolu te keeriŋ, jamaalu bi jee i faata le. Feŋ teŋ, alifaalu jamaalu bi jee i beleta. Bari dindiŋolu lelu bi jee. A kummaayaata le hani alifaalu beleta ɲaa wo ɲaa, dindiŋolu minnu be kooma, i ye loo i siŋ fuloolu la, i ye a tandi moolu la ko alifaalu maŋ tara baluuriŋ, bari n fanaŋ be baluuriŋ ne. N ɲanta le ŋa n na aadoolu muta, ŋa n na cosaanoolu muta Janke, wo keta seewoo kuwo le ti. Yoo, m baadiŋolu, m bee le anti moyi, wo kumoo kummaayaata baake le. Aadoo niŋ cosaanoo le, Miŋ Keta ka tara ali ye jaŋ wo le la. Saayiŋ, anti ŋa a loŋ niŋ m bota jaŋ to, i ye dulaa le fo m bi taa la daamiŋ to. Wo fanaŋ mu cosaani kuu baa le ti, ka a fo miŋ ye ko, moo faa dulaa, fo moo faa dinka. M be a loŋ na le, muŋ ne ye a tinna i ko moo faa dinka. Niŋ i be taa la jee to le, i be tuluŋ baa ke la moolu ye jee to le. Aniŋ itolu fanaŋ muŋ aada kuu le mu, muŋ ne ye a tinna i ye wo too dii a la. Fo hani bii la, i la dindiŋolu maŋ ɲina noo jee la. Aniŋ anti a kummaayaata fanaŋ puru ŋa a loŋ fo hani saayiŋ, wo moo faa dinka ɲiŋ, fo hani saayiŋ niŋ i ka aada kuwolu ke nuŋ jee to, fo a be sabatiriŋ ne baŋ hani saayiŋ, fo a maŋ tara sabatiriŋ. Wo fanaŋ saatee fanaŋ na history fanaŋ, a saatee loota ɲaadii le, niŋ ali lafaata n kaŋ, m be wolu bee ɲintandi la le, m be wolu bee fo la i na baawo, aadoo niŋ cosaanoo la fannaa, m be wo le nooma. M be wolu bee fo la i na kuu te tara la ali ye kumpoo to. Bari hani kabila do anti niŋ baadiŋolu si taa moo faa dinka, ŋa a jiibee, muŋ kuu le be jee to. M be a fo la ali ye ko n fele moo faa dinka Sumal Sefo Laŋ Nakoto Saɲaŋ, i niŋ i la saatee moolu bee, i ye saatee moolu kumandi naŋ meŋ na, saatee moolu naata i dankuu la le dinkiraa to, i ka a fo meŋ to ye moo faa dinka. Jaŋ ne mu moo faa dinka ti, baawo m bee ye a loŋ ɲaameŋ, niŋ i ye a je Suuma ye kumandiroo ke jaŋ doroŋ, n si a loŋ ko kuu le keta saatewo kono meŋ maŋ ɲaŋ na ke la. Baawo ntolu la aadoo to, ŋa kuu wo kuu kaca n na saatewo kono, N na kulloo kuwolu, a ɲanta dannaŋ dammaalu le la. Bari niŋ i ye a je n na kulloo kuwo, a be finti la ka taa bantankoolu yaa, wolu be a kalamuta la, woto saatee diŋo le ye a fintindi. Wo le ye a tinna n na alifaalu ye ɲiŋ dinkiraa tomboŋ, i ye a ke dulaa ti, i ka a fo namentu ye moo faa dinka. Moo faa dinka, moo meŋ ye a loŋ ko a ye saatoo la kulloo waaɲaari. Moolu mennu ye a loŋ ko i daa helebuta, niŋ i niŋ kafuɲoolu ye kuu wo kuu kacaa, janniŋ wolu be finti la doroŋ, wo saata kibaaroo fintita banta la. Anduŋ kooriyaa aniŋ ɲancooyaa, wo mu meŋ ti, wo le mu kulloo maroo. Aniŋ ka soobeeyaa, ka ali la kaŋo, ka a buuɲaa. Woto suumaa ye n kumandi naŋ meŋ na, meŋ keta suumaa seefoo na kotoo saaɲaŋ ti. Wo le mu ŋa kuwo meŋ kacaa saatewo kono, moo le ye a kumoo ɲiŋ fintindi n jawoolu ye banta la. Wo daliiloo le ye a tinna ŋa saatee moolu kumandi naŋ jaŋ bii, puru ka wo maarii samba naŋ moo faa dinka, meŋ ɲanta ke la a la, a ye ke a la. Wo le mu suumaa la kumandiroo daliiloo ti. Saayiŋ meŋ ye wo kuwo ɲiŋ janjandi, a be kafoo kono jaŋ ne, bari m be a kumandi la, moo faa saaɲaŋo fele looriŋ, a ye a kumbaa niŋ a kambaa talaa ɲoo teema. Yoo, m baadiŋolu, ɲiŋ ne mu moo ti meŋ ye a loŋ ko saatewo ye kulloo meŋ kacaa n na kambeŋ buŋo to, ate le ye kulloo ɲiŋ taa, a ye a fintindi n jawoolu ye. So, n na aadoo to meŋ be jee, wo le mu ka a kumbaa niŋ a kambaa talaa. Saayiŋ m be a dii la moo faa saaɲaŋo la. M be a dii la moo faa saaɲaŋo la, a kumbaa niŋ a kambaa talaa. Moo faa saaɲaŋo, bisimila. Ali a wulindi, ali a wulindi, ali a wulindi, ali a wulindi, ali a wulindi. Korimba. Naali be dunna ali ka daa le. A ye sansaŋo tela ali ka daa le. Korimba. Korimba. Naali be dunna ali ka daa le. Sansaŋo dunna ali ka daa le. Korimba. Ka daa le, Korimba. Naali be dunna ali ka daa le. Sansaŋo tela ali ka daa le. Korimba. Dunna ali ka daa le. Sansaŋo tela ali ka daa le. Korimba. Woto kulloo mu kuu meŋ to, kulloo mu mara feŋo to, moo ɲanta i ye kulloo muta. Korimba. Ɲiŋ meŋ be laariŋ teŋ, a baa mu kooriŋo ti, a faa mu kooriŋo ti, a maŋ ɲaŋ na kooriŋo la kulloo waaɲaari la. Korimba. Faramponjo niŋ munjo munjo sankule santaŋo niŋ beere jee nuŋ, konoŋ fili baa niŋ naari juu, moo ne beere aniŋ jono kuma. Korimba. Janniŋ cibu niŋ kabuti kampaŋo niŋ a kabu namba tinto aniŋ kunandiŋ dala, moo ne beere aniŋ jono kuma, faamu kunda tabanu tunkaŋ jembero. Ali be dunna, ali be daa la le. Sansaŋo tela ali ka daa le, Korimba. Korimba. Nuŋ to kooriŋo la niŋ i ye kumoo kumandi fo, buka wo baa je ko kala. Ali be dunna, ali be daa la le. Sansaŋo tela ali be daa la le, Korimba. Yoo, n baadiŋolu, hani kabiriŋ ali la meŋ keta programme le mu, ali bee ye a loŋ ne n be Kiyan Queen la le. I la festival, so baawo n bee ŋa a je le jaŋ ne i la moo faa dinka ti, anduŋ i ye a ɲintandi moolu la ko, i la ɲiŋ moo faa dinka cosaani kuwo le miŋ ye a loŋ ko nunto moolu, i ka baaroolu kuu le ke jaŋ to niŋ i ye saatee la kumoo taa, i ye a fintindi banta la, i ka i naati naŋ jaŋ ne to, anti, komi i la sariyaŋo ye a fo ɲaameŋ na. Janke, wo keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ko aadoo niŋ cosaanoo, a maŋ daŋ dulaa kiliŋ na. Moo wo moo ye a taa le soto. Wo to duŋ bii, n naata fo kiyankuŋ na la, ŋa a je bii, i bee taata tandi kaŋ moolu la. Ŋa a loŋ kiyandiŋolu be daa wo daa bii, wo be ke la i fanaŋ ye sewo kuwolu ti. Kaatu tumandoo baa to doolu be siiriŋ bantala bankoolu kaŋ, doolu be siiriŋ kumbu bankoolu kaŋ. Bari i maŋ a loŋ i la wuluulaalu foloolu, wolu jaarita muŋ kuu siifaalu le la. Wo to duŋ bii, kiyankuŋ na la moolu ye a tandi moolu la. Ɲiŋ miŋ ye saataroo ka banta. Wo to a keta kuu le ti miŋ ye a loŋ, saataroo keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko Janke, biriŋ nuŋ ta moolu loŋ, i ye saataroo ke kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu ɲimmaa ti. Janke, wo keta kuu le ti miŋ ye a loŋ kiyankuŋ na la, i ye foloo tandi moolu la, a maŋ baŋ foloo de. M bi taa la le bii. Anti, wo faŋo, ŋa a loŋ ko bii ŋa ɲiŋ je le. M bi taa la dulaa to, bawo bii kuu wo kuu bee nuŋ to moolu ka a bee ke kiyankuŋ na la kono. M baadiŋ jiibeerilaalu, m be a bee fintindi la ali ye nene, ali ye a bee je. Jaŋ ne mu munji munjoo to ti, Kuyinala la too fintoo ka ke Kuyinala ti, a bota jaŋ ne. Daafeŋo bota jaŋ ne, daafeŋo meŋ ye a loŋ ko bina kiliŋ, bina kiliŋ wo le be a la. Niŋ a bota jaŋ, a ka taa a ye domoroo ke, a ye taa a ye miŋ daloo to, i ka a fo namento la ko kuu daloo to. Wo kuu daloo, wo be mintoo le, wo le mu kuntaŋ baa to ti, jee maŋ jamfa jee la, jaŋ na, niŋ a tara niŋ ɲaamoolu nte, ali si jee je. Niŋ daafeŋo ɲiŋ taata, niŋ a ye domoroo ke, kabiriŋ a ye domoroo ke, a pareeta, a naata naa kuma, a ko, moo wo moo ye saatoo ke jaŋ, i ye a toolaa kuu dala la, a be ke la saatee yiriwaariŋ baa le ti, a be ke la saatee neemariŋ baa le ti, a saatee lonnaalu be siyaa la le, a be ke la saatee neemariŋ baa le ti. Yoo, a ko anduŋ keloo te duŋ na jee. Kabiriŋ a ye wo fo, a ye a tara ɲamana la doomaa wo le be siiriŋ a la kantara kuyaŋo to. Kabiriŋ ɲamana naata, a doomaa Nikon naata naa yitandi a la ko, a ko a ye ko daafeŋo le naata jaŋ, a bota naŋ munji munjoo to, a ye domoroo ke, kabiriŋ a ye domoroo ke, a ye miŋ daloo to, a ko moo wo moo ye saatoo toolaa jaŋ na, a ye saatoo loo jaŋ, i ye a toolaa kuu dala la, a be ke la saatee neemariŋ baa le ti, a be ke la saatee yiriwaariŋ baa le ti. A ye meŋ bee fo, a ye a bee fo a ye. A ye a ɲininkaa daafeŋo ɲiŋ naata waati ɲumaa le, a ye wo waatoo fo a ye. Wo saamoo, a naata sii a la kantara kuyaŋo to, a ye daafeŋo ɲiŋ batuŋ jee, a ye foɲoo la laaɲaa jiibee. Kabiriŋ a ye foɲoo la laaɲaa jiibee, a ye a je ko a siikuuta le, a ye daafeŋo ɲiŋ batuŋ. Wo waatoo siita, daafeŋo bota munji munjoo to jaŋ, kotenke, bina kiliŋ ne be a la. A taata a ye domoroo ke, kabiriŋ a ye domoroo ke, a taata daloo to, a ye miŋ je, a naata naa kuma kotenke. A ko, moo wo moo ye saatoo loo jaŋ, i ye a saatoo toolaa kuu dala la, a be ke la saatee neemariŋ baa le ti, a be ke la saatee yiriwaariŋ baa le ti. A ye kumakaŋolu mennu fo nuŋ, a ye wo kumakaŋ kiliŋolu seyiŋ kaŋ. Wo le ye a tinna Kuyinala too keta kuu dala, Kuyinala too mu kuu dala le ti. Bari komeŋ yelemoo keɲaa, wo le ye a tinna saayiŋ moolu ka a fo ko Kuyinala, bari kuu dala le mu. Jaŋ mu dinkiraa kummaa baa le ti Kuyinala la cosaanoo to. Kaatuŋ kabiriŋ n na bembaalu naata i siita jaŋ, aniŋ saayiŋ teema, mansayaa i niŋ wo le naata, anduŋ mansayaa ɲiŋ, i ko itolu buka mansayaa bula moo ye, anduŋ wo mansayaa ɲiŋ, hani kabii a be itolu le bulu, wo mansayaa ɲiŋ maŋ faliŋ. Bari wo mansayaa ɲiŋ, a kuwo bee be jaŋ ne. N te a kuwo bee fo la ali ye, baawo kooriyaa aniŋ ɲancooyaa, a mu kulloo le ti. Bari n si a fo ali ye ko, mansalu waatoo meŋ sidi karaŋ mansoolu ka sidi, i ka a fo mennu ye ko faraŋo, Niŋ i ye a je i ka a fo i ye sibi karaŋo, i ka sibi karaŋo siti i buloo to jaŋ ne. N na alifaalu ka naa jaŋ ne, niŋ i naata jaŋ, daafeŋo ka a yitandi i la le, ɲiŋ maa le be ke la mansa ti. I si sibi karaŋo taa, i ye a siti wo maarii buloo to, wo koolaa i naa i taa bantabaa to, i ye taa i ye a toloo je. A maŋ daŋ wo dammaa la, kuu jamaa lelu ka ke jaŋ. Komanto nuŋ nene ye a fo ali ye le, bari i ye a loŋ taarikoo, kuwo doolu be jee i buka wo fo. Niŋ i ye a fo a ka i siiɲoolu maa le. Bari ŋa a loŋ ko Kuyinalankoolu pareeta feŋ wo feŋ na, nuŋ to n na keebaalu i pareeta feŋ wo feŋ na, niŋ i naata jaŋ, Ala ka i deemaa le a ka ke. Bii tiloo la, n mu misilimoolu lelu ti. Ala, n na jinoolu, i sonta n na saatewo la misilimeyaa la le. So, m bee si a kalamuta wo ɲaama. Bari jaŋ mu n na cosaani dinkiraa kummaa baa le ti. Jaŋ ne mu munji munjoo ti. Bii n naata meŋ kamma wo le mu, puru ka n na mansa muta jaŋ. Saayiŋ teŋ m be nameŋ to, ŋa n na mansa loŋ ne, ɲiŋ maa le be ke la mansa ti. M be sibi karaŋo siti la a buloo to, niŋ ŋa a siti a buloo to, m be taa niŋ cosaani denkiloolu, ŋa taa bantabaa to, ŋa taa ŋa a toloo je. Wo le n sii jaŋ. A be fo, Faama Kayinso, a be fo. A be fo. Yoo, jaŋ fanaŋ, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, kuu jamaa le ka ke jaŋ. Bari jaŋ beŋo, a buka ke ko moo bee le ka naa jaŋ. Saatewo kono, alifaalu ka tara jee le, moolu ka tara jee le, wolu buka a kalamuta ko saatee moolu naata, niŋ kuu naata, meŋ ye a loŋ ko dete kuwo le mu. Moo dantaŋ ne ka naa. Bari moo le be jee meŋ ye a loŋ ko musu diŋo le mu. Naafoo le ka tara a bulu, wo naafoo safee diŋ kiliŋ, wo le ka tara sitiriŋ a karatanteŋo la. Niŋ wo taata a siita bantabaa to, a buka wuli jee fo aransaroo. Niŋ a siita jee fo aransaroo a te wuli la. Wo luŋo, moo wo moo ɲanta maabee la puru ka naa munji munjoo to. Waatoo le be jee, i ka naa maabee jaŋ waatoo meŋ na, moo bee ka naa le kiliŋ kiliŋ, i ye naa i ye beŋ jaŋ, i ɲanta meŋ taama la, i ye a taama. So, kuwolu be laariŋ wo le ɲaama, dindiŋolu si a kalamuta wo ɲaama. Saayiŋ n na mansa, n na jinoolu ye meŋ yitandi n na, wo le be siiriŋ teŋ. I jinoolu ko, ɲiŋ siloo, n na faraŋo, i ye meŋ tomboŋ, wo le mu Faraŋ Fa Burama Saɲanta. Hey, jaloolu mune banta kono? Ya, ya. Ya. Barajali. Jeenuŋ Saaɲaŋ, meŋ keta Sankule diŋo ti, meŋ siita jaŋ. Meŋ siita Nomba, ate faata Nomba le, a la kaburoo be Nomba le. Bari a ye dinkewolu mennu soto, Wolu le niŋ Ɲamana la moolu, i naata naa kambeŋo ke puru i ye kafu ɲoo ma, i ye saatewo toolaa Kudala la. Yoo, kabiriŋ i ye wo ke, i ye dinkiraa ɲiŋ bee teyi, ɲaakoolu le ye dulaa teyi, wo koolaa kooriŋolu naata naa sawuŋ, i ye koridaa saba le loo. Wo koridaa foloo, wo le mu Sunti Kundaa ti. Koridaa fulanjaŋo, wo le mu Kuusoo koto Maakali Kundaa ti. Koridaa sabanjaŋo, wo le mu Jumu Kundaa ti. Ɲiŋ koridaalu bee mansa kewolu bota jee le. Bari koridaalu bota ɲoo bala le, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ soomandaa. Kooriŋ wo kooriŋ be kaabiiloo meŋ to, niŋ i be Sansaŋ Tiliboo, i si a loŋ ko Sansaŋ Tiliboo bee bota Jumu Kundaa le bala, a kooriŋ kundaa. Niŋ i be Teemasuu, Teemasuu kooriŋolu bee, i si a loŋ ko i bee bota Sunti Kundaa le bala. Niŋ i be Bantasuu, Bantasuu kooriŋolu fanaŋ bee, i si a loŋ ko i bee bota Kuusoo koto Maakali Kundaa le bala. Kabiriŋ i naata i siita jaŋ, faraŋ foloo meŋ sotota, wo faraŋ foloo, i ka a fo le ko Faraŋ Tamba Sulu, a bota koridaa ɲumaa le to, a bota Sunti Kundaa le. Kabiriŋ Faraŋ Tamba Sulu bota jee, meŋ seeta a noo to, wo le mu Samba Ɲaduba Saɲaŋ ti, a bota Kuusoo koto le. Samba Ɲaduba Saɲaŋ bota jee, meŋ seeta a noo to Maakari Ɲeeri Saɲaŋ, wo fanaŋ bota Kuusoo koto Maakali Kundaa le. Kabiriŋ Maakari Ɲeeri Saɲaŋ bota jee, Burama Fili Jaaju, i ka a fo meŋ ye ko Keecewo niŋ Maaloŋ, Burama Solo, m be Keecewo miŋ na, Maaloŋ ɲaadii, m maŋ a denkiloo loŋ. Yoo, kabiriŋ wo bota jee, meŋ seeta a noo to, wo fanaŋ Maakali Saɲaŋ ne ti, wo fanaŋ bota Kuusoo koto Maakali Kundaa le. Kabiriŋ wo bota jee, meŋ seeta a noo to, wo le mu Kolikunduni Saɲaŋ ti, Faraŋ Kolikunduni Saɲaŋ, wo bota Maasohona Kundaa le, wo le mu Jumu Kundaa ti. Kabiriŋ wo bota jee, meŋ seeta a noo to, wo le mu Faraŋ Finti Bantaŋ Jambaŋ, wo bota Minto le, Bajinka Kundaa, saayiŋ n ka a fo jee Saɲaŋ Kundaa. Faraŋ labaŋo, wo bota suwo meŋ kono, wo le mu Faraŋ Kundaa ti, wo le mu Faraŋ Tamba Wude ti, ate le ye faraŋyaa soto, a muruta a ye tubaabu mararoo soto. Kabiriŋ Faraŋ Tamba Wude bota jee, meŋ seeta a noo to, wo le mu Foode Burama Saɲaŋ ti, ate mu mooroo le ti, a naata jaŋ, a lafita mooriyaa taamandi la, kooriŋolu balanta niŋ a ko a be misiroo loo la, i ka a boyi, a naata naa muru a karamoo yaa, a ko a ye ko, niŋ i maŋ ke mansa ti, a ko a ye niŋ i maŋ ke mansa ti, ɲinnu te soŋ na n ma. Wo koolaa, kabiriŋ a naata ke mansa ti, wo le seeta Faraŋ Tamba Wude noo to. Kabiriŋ Foode Burama bota jee, fo ŋa a yitandi wo ɲaama. Kooriŋolu le ka ke mansa ti. Bari laɲinoo kaŋ, Burama Buuti Saɲaŋ, Bakari Buuti Saɲaŋ, ate bota Maroŋ Kundaa le, wo le mu Abdu Jata ɲolu la alifaa ti, m bembaa ti. Ate mu businessmanoo le ti, a niŋ Burama Buuti naata jaŋ, Ala la laɲinoo to, i naata naa mansayaa karafa a ma, bari wo danta kari saba dammaa la, because kooriŋolu, niŋ i futata a ma, i ka a fo a ye le i saama, i daa subaŋ, i daa subaŋ. Wo maŋ tambi waati la. Bari kabiriŋ wo bota jee, meŋ seeta a noo to, wo le mu Tantandiŋ Kambaa ti, wo le mu Faa Waali Saɲaŋ ti, ate bota Minto le, wo le mu Faamu Kundaa ti. Kabiriŋ Faa Waali bota jee, meŋ seeta a noo to, wo le mu Juuju Kumba Saɲaŋ ti, ate bota suu ɲumaa le to, ate bota Suumaa Kundaa le. Juuju Kumba bota jee, meŋ seeta a noo to, wo le mu Manjaŋ Baara ti, Manjaŋ Baara ti, ate bota Minto le, ate bota Waali Kundaa le. Kabiriŋ Manjaŋ Baara bota jee, meŋ seeta a noo to, wo le mu Afa Amadu Kanku ti, seefoo meŋ ye a loŋ ko Gambiya seefoolu bee niŋ i benta a ka a buloo wulindi santo. Ate le mu seefoo ti meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo sabatindi jaŋ, baawo a la jamaanoo, fondinkee buka tara saatewo kono, i ye finti, wo ye a tara i maŋ taa wuloo kono. Kabiriŋ Afa Amadu bota jee, meŋ seeta a noo to, wo le mu Jeere Saɲaŋ ti, wo fanaŋ bota Kuusoo koto le. Jeere Saɲaŋ bota jee, meŋ seeta a noo to, wo le mu Seefoo Baakandiŋ Arfaŋ Sulee ti. A bota Minto le, a bota Yema Kundaa, Koli Kundaa le. Kabiriŋ ate bota jee, meŋ seeta a noo to, a dimmaa Laŋ Saɲaŋ Tiidandiŋ Saɲaŋ, wo fanaŋ bota Yema Kundaa, Koli Kundaa le. Kabiriŋ wo bota jee, meŋ siita jee, meŋ be faraŋyaa la saayiŋ, wo le mu Alhaaji Demba Saɲaŋ ti, a fanaŋ be Kuusoo koto Maakali Kundaa le. So ɲiŋ ne mu faraŋolu ti, Kuyinala la faraŋolu. So n si a yitandi ali bee la ko, Kuyinala la seefuyaa, a tara kuwo le mu, aadoolu mennu ye a tinna Kuyinala la seefuyaa, a buka finti banta, a ka sabati saatewo kono, n te wo fo la ali ye. Bari n si a fo ali ye ko ɲiŋ seefuyaa, niŋ Ala sonta, a be sabati la le doroŋ, a be sabati la le. Saayiŋ biriŋ wo bota jee, Salama Dumbuya, wo le seeta a noo to, Dumbuya Sora. A maŋ ke ɲiŋ ti ko saayiŋ ŋa N na ɲiŋ aada kuwo fanaŋ yitandi moolu la, ko soomandaa ŋa a fo ali ye ɲaameŋ moo faa dinka. Kooriŋyaa aniŋ ɲancooyaa kulloo maroo le mu. Niŋ ali la moolu be feŋ wo feŋ kacaa la, a ɲanta ke la kulloo le ti. Wo le ye a tinna, n na alifaalu mennu ye a loŋ ko Kambaadi Saaɲaŋ, aniŋ Mambure Jaaju, aniŋ Jenuŋ Saaɲaŋ, janniŋ i la dindiŋolu bi naa, niŋ i be kuu wo kuu kacaa la, i ka taa wuloo le kono, ɲiŋ beroo a be wuloo le kono. Ɲiŋ beroo a be wuloo le kono, Nomba, hani saayiŋ niŋ i taata jee, i be beroo tara la jee, bari waatoo la detoo kaŋ, m buka futa noo jee, wo le ye a tinna m be a taamanseeroo lafita a yitandi la ali la jaŋ. I ka sii teŋ ne, komeŋ ɲinnu be siiriŋ ɲaameŋ, i ye i koo dii ɲoo la. Daliili ɲumaa le ye a tinna i ka sii ka i koo dii ɲoo la. I ka i koo dii ɲoo la daliiloo meŋ kaŋ, wo le mu niŋ moo be finti la naŋ kara wo kara la, i si a je, i ɲaa si a je. Ko i ka meŋ kacaa jee, i buka lafi i la kulloo a ye finti banta. Kabiriŋ itolu fanaŋ bota jee, i la mbembaalu fanaŋ, i la kulloo dulaa mu jee le ti. Niŋ i be kuu kacaa la, i ka taa beŋ jee le ɲiŋ dinkiraa saboo, i ye i la kulloo kuwolu kacaa jee, niŋ i janjanta, i be a je la kulloo ɲanta finti la. Woto a kummaayaata ntolu saayiŋ dindiŋolu, saayiŋ, ɲiŋ kummaayaata baake n ye le. Bii niŋ nte niŋ moo kacaata, i niŋ moo ka taa, i niŋ a mu teeri ti, walla i baadiŋo le mu a ti. A la kulloo kuwo fo i ye, niŋ a siita ali ye ali la kulloo kuwo bee kacaa, i ye i faŋ ke ko a diyaata i ye le. Wo saamoo i ye bo jee to, walla wo luŋo faŋo, i ye bo jee i ye taa a danta dulaa doo to. Kuu le mu meŋ ye a loŋ ko hani diinoo to a maŋ beteyaa jee. Kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa n na diinoo faŋo to. Woto. It foster unity and oneness in the compounds of which Kodaito. Aniŋ ɲanta meŋ kaŋ wo le So a kummaayaata moo wo moo ye foroyaa kanta. I niŋ i la kafuɲoo le mu, fo baadiŋo le mu, fo siiɲoo le mu, niŋ i niŋ a kacaata meŋ na, a kulloo ye daŋ ali dammaa la. Bari i ka taa i be a danta la dulaa doo to, wo ye a tara i ye i ɲaa diimaa le yitandi wo maarii la. A maŋ ke jika ti meŋ ye a loŋ ko a beteyaata. Niŋ i ye a jiibee ɲiŋ cosaanoo mumoo bee, n ka meŋ yitandi ali la, wo le mu ɲoo mutoo, kambeŋo aniŋ ɲoo faasaa. Wo kummaayaata baake le. Because taarikoo ɲiŋ, niŋ moo be taarikoo fo la, i ka naa a jiibee maakaŋolu mennu ka ke jee. Bari kuwolu mennu ye a loŋ ko be kummaayaariŋ ko ɲiŋ, ko moo faa dinka, ko munju munjoo to, wolu, a kummaayaata puru ŋa n hakkiloo tu wo to. Wo to, ntolu mennu ye a loŋ ko mu saayiŋ dindiŋolu ti, ali ŋa a kata ŋa ɲoo muta, ŋa ɲoo faasaa. Ntolu le taa mu ɲoo ti, ŋa baadiŋyaa muta, ŋa n na saatewo muta. Niŋ n maŋ ɲoo muta, nimisoo dammaa le be n ye jee. Anduŋ naafikiyaa, moo wo moo ka a ke, i si a loŋ ko a niŋ diinoo to, diinoo faŋo ye meŋ fo, wo le mu jahannaba le mu taa ti. So wo to ali ŋa n dahaa wo la, ŋa a ke kankiliŋ ti, ŋa kambeŋ, ŋa ɲoo muta, ŋa n na saatewolu dookuu, ŋa n na baadiŋyaa muta, ŋa n na baadiŋyaa dookuu. Ala baraka baake. Docteur, ala baraka, ala baraka, Jere Saɲaŋ. Ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara. N na alifaalu dunta. Waaw, waaw, waaw. Ali niŋ baara, ali niŋ baara. Wallahi, wallahi, wallahi. Ala baraka Kuyinalankolu. Docteur Jere, ali niŋ baara. Lamin Jama, ala baraka. Wallahi, wallahi, wallahi. Ali niŋ baara, ali niŋ baara. Wallahi, wallahi. Waaw, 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 waaw. Waaw, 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 waaw. Waaw, waaw, waaw. Masha Allah. Waaw, waaw, waaw. Ala baraka, ala baraka, ala baraka. Waaw, waaw. Fankunda tabo niŋ Tunkaŋ Jembeŋ, Faramfanjo niŋ Monjo Monjo. Faramfanjo niŋ Monjo Monjo, Kone Bere niŋ Tono Kuma. Ala moo ni santo kuna. Moo Mali de cosaanoo la muumee. Tamba jelu bolu. Jere, Docteur Jere Saɲaŋ, walla korima. Wobe ŋana jumane ma, baba ni sabali. Nandariya lo, sabali lo, baliwa ako. Ke tuma, ko tuma, me tuma, ni a lo mandi. Docteur Dafei. Dafei muso ni duba. Isala maneka. Ni kolondo be kuinala. Ni ko moya muna be kuinala. Ke tuma, ko tuma, be tuma, ni a lo mandi. jaŋ to le. Hani kabiila, Alkinki fanaŋ be jaŋ to, a fanaŋ be organizing committee le kono. Alkinki, n futata suutoo to le, cosaani kuwo ŋa a bee le je bii. A baraka baake Janke, ɲiŋ ne koorin sansaŋ ti, niŋ i ye a moyi Farantamba Cultural Festival, biannual, every 2 years le n ka a ke. Wo le ɲiŋ ti, n ka ɲiŋ ke le puru moolu mennu bee bota Kuyinala jaŋ, m bee se muru naŋ jaŋ, baawo Kuyinala le ntolu wuluu, itolu le ntolu suusundi, ntolu fanaŋ ye meŋ soto, n si naa plow back to the Kuyinala, to the village. Wo le ye a tinna hani n na organisation o, wo le ye ɲiŋ jaamaŋo loo, i ye ɲiŋ meŋ je teŋ. We are sponsoring student mennu ye a loŋ ko i be university, all development aspect, aniŋ i ye ɲiŋ siiraŋolu mennu je teŋ, m bee luwaas, ntolu lelu faŋolu taamoo ti. Among a lot of other things, n ka wo le ke. So, wo le ye a tinna saatee diŋo be daa wo daa, n ka i bee kili naŋ, i bee ye naa Kuyinala jaŋ, i si a je n fanaŋ ye i karandi, i maŋ meŋ loŋ kooriŋ kuwo to, puru itolu fanaŋ se wo loŋ. Bari miŋ ye n jaakari, i la ɲiŋ safoolu miŋ be i bala, kaatu ŋa i je suusaaroo le la. N nene meŋ loŋ wo la. Ŋa a miira wo tumoo i bi naa kaŋ, wo ye a tara i ye a loŋ MC le mu nte ti, wo le ye a tinna. Bari ntolu le foloo ye suusaaroo, ɲiŋ mu kooriŋ kuwo le ti. Hani i ye nte buŋ kidoo la bii, Janke, I'm telling you, a te n duŋ na. Wo le mu kooriŋolu la kuwo ti, culture ko i ye a je la a ka ke ɲaameŋ bii. Tuure kundankoolu le ye ɲiŋ londoo dii i la koni. Hani wolu mu n na mooroolu le ti, n ka itolu bula kaliwaalu to, itolu le ka safoo dada n ɲe. Bari wo mu nuŋ to Tuurewolu le ti. Saayiŋ Tuurewolu le. Baawo i ye programme cover bii, bii kummaayaata le, bari a maŋ ke ko i la mooriyaa wo le ye kummaayandi bii, Janke. A baraka baake. I be ke la i la yaamaroo ti, baawo komi, janniŋ wo anti ŋa a loŋ i fanaŋ ye kumakaŋo soto walla ɲininkaaroo soto. Janke, niŋ i ko Alkinki, bii Alkinki ye kumoo fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko a ye n jaakali biriŋ n naata naŋ. Ko i ko, Janke, niŋ i maŋ i daamuta jaŋ bii, niŋ i ye kuu wo kuu je doroŋ. Alkinki duŋ, ɲiŋ Janke la daamutoo ɲiŋ, wo mu muŋ ne ti, kaatu ŋa a je le i feŋolu le duŋ, wo duŋ. Haa, wo le ɲiŋ ti ko, i ye a loŋ Tuure kundankoolu niŋ kooriŋolu, ntolu mu saaɲaŋolu le ti. Janke ɲolu mu ntolu la mooroolu le ti. Itolu le ka duŋ n ɲe kaliwaa to, aniŋ nuŋ to niŋ m bi taa keloo la. So i ye kooriŋ wo kooriŋ je, a ka mooroo soto le. Wo be n teema le, ntolu la mooroolu le mu wo ti. Wo le ye a tinna bii, biriŋ ŋa naata jaŋ, ŋa a je Janke bii wo i daamuta rek, i ye a jiibee i la taaliboolu be meŋ ke la. N duŋ ŋa a miira i fanaŋ ye wo je le ko a la taaliboolu ye meŋ ke. Haa. Wo le ye a tinna ɲiŋ sanawuyaa be Tuure niŋ Saaɲaŋ teema. I ye Saaɲaŋ wo Saaɲaŋ kundanka je, a la mooroo jamaa jamaa a ka ke Tuure kundankoolu ti. Wo be n na yeloo le kono, wo be n teema le, haa. Wo le ye a tinna i ka a fo i ye Tuure kundaa wo Tuure kundaa je, a kontoŋo si ke noo Saaɲaŋ ti le. Wo le ye a tinna i ka a fo i ye Tuure Saaɲaŋ. Yes. Janke, bituŋ m bee le ye Alkinki moyi wo ɲaama, Alkinki ye, haa, sanawuyaa naata naŋ kuwolu bee kono, wo bee ye a tandi le ko aadoo niŋ cosaanoo, kuu kummaayaariŋo loŋ. Woto Alkinki, janniŋ m be i bula i taa, i ye muŋ yaamari soto, i be miŋ dii la fondinkee? Fondinkewolu, wo le ye a tinna tubaaboolu ko, a person without the knowledge of his past history, origin and culture is like a tree without root. Wo le ye a tinna n na yaa, moo kana i bo i la yaa to. Moo si karaŋ ɲaa wo ɲaa, moo si feŋo soto ɲaa wo ɲaa, i la yaa mu i la yaa dammaa le ti. Woto moo wo moo i si i la yaa muta. Wo le ye a tinna n ka ɲiŋ yitandi fondinkewolu la puru moo wo moo i si i la yaa muta i bulu 12 la. I si cosaanoo karaŋ, i si a je, i si a loŋ i bota daameŋ, i si naa loŋ i bi taa daameŋ. Haa. Tooɲaa la Janke, ŋa a loŋ wo kummaayaata baake, wo keta Alkinki ye yaamaroo ti miŋ ye a loŋ ko a bi taa fondinkeelu kaŋ, ŋa a loŋ fondinkeelu moo wo moo be jiibeeroo la, saka kiyandiŋolu, i bee be yaakaari la ɲiŋ kumoo la Janke. Woto duŋ ŋa a loŋ bii m be programme daadaŋ na jaŋ. N baadiŋolu, m bee le wo je ɲoo la. Ɲiŋ ne mu Sheikh Alkinki Saaɲaŋ ti. Kiyeŋ na festivaloo naata wo le to. So festivaloo fele ɲiŋ ti, baawo niŋ alifaalu diyaamuta, niŋ moo jamaa le kacaata. Surtout, Kiyeŋ na culture, i la nunto aadoo, aniŋ i la cosaanoo, a be ɲaameŋ, aniŋ i ka a balundi ɲaadii le, fo ka bula bii kono. So n baadiŋolu, ŋa ɲiŋ ne soto le bii meŋ keta programme to. Ŋa a loŋ m be a daŋ na le jaŋ na fo waati doo la. M be n na cameramanoo kontoŋ na miŋ keta Taliboo ti. M be n na producer kontoŋ na, Fatou Chati. Aniŋ n na editor baalu faŋo, miŋ ye a loŋ ko wo le keta Jaaju ti, wo niŋ Seeku Jaaju, wo niŋ Fatou Jiba ti. Anti, i fanaŋ si i la kumoo kumfaa jaŋ to kodi. Janke, woto ŋa a loŋ, niŋ i ko kuwo ɲiŋ be daŋ na jaŋ ne, bari n te taa tintiroo niŋ jeeroo maŋ sii moolu la minnu ye a loŋ ko i ye moolu sindi jaŋ. Niŋ n je ko Alikinkiñolu, wolu le moolu sii jaŋ bii, aniŋ a dookuuñoolu minnu ye a loŋ ko i bee be committee ñiŋ kono. N be a fo la i bee ye abaraka, kaatu kiyankoolu i mu n diŋolu le ti, bari biriŋ n naata naŋ jaŋ, wax dëgg ŋa n dee le i bee ye, i ye moolu buuñaa baake. Wo keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko sanawuyaa ñiŋ a bee kunta wo le kono doroŋ. Woto Alikinkiŋ be duwaa la Ala wo Maarii, Alamaa Ala ye ñiŋ festivaloo juura sanji jamaa, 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 jamaa. I si a je fondinkeelu minnu be kooma, ñiŋ wolu fanaŋ naata naŋ doroŋ, i bee si i yaakaar ntolu me, ali la ñiŋ dookuu ñiŋ maa la doroŋ. Bituŋ Gambiyenoolu, moo wo moo be daa wo daa doroŋ, ŋa moo bee kontoŋ, i too niŋ i kontoŋo la. Janke Taliboo, n be a tentu la baake. Jatoo le mu, a ye a kata baake, biriŋ waati jumaa a be n boriŋ boriŋ na, a be fiimin kendoo ke la. N maŋ jooraŋo soto, ŋa a tentu baake Janke. Woto duŋ, ali abaraka baake, n baadiŋolu, ŋa a loŋ fo miŋ keta naa la koteŋ. Bye bye. Niŋ i ye a je moo morondi, i ye kututa i futuu dulaa, i sabarita le wo le ye a tinna. Anduŋ niŋ i ye a je i ye sooma soto fanaŋ, i sabarita le wo le ye a tinna. Safaaroo le mu. Niŋ i taata niŋ i ye a ke a ñaama, fo Ala 70, fo Ala 70. Ala ka yamfa wolu bee ye, ka i dundi arijanoo kono. Mocoo, i ka wo le ke maañoolu kunto. Niŋ ŋa mocoo ke maañoolu kunto, maañoolu ka ŋaañaa wo le la. Mocoo niŋ i ye a ke maañoo kunto, wo le mu n na cosaanoo ti. Niŋ i ye a moyi maañoo, mocoo le mu. Maañoo bitoo, n na tarakoo leŋ, kaatu ŋa a tara biriŋ n mamoolu la, fo n mumoolu la, ŋa wo le tara. N baadiŋ jiibeerilaalu, n baadiŋ Mandinkoolu, aniŋ a kammoyilaalu. Ali la miŋ keta programoo le miŋ ka naa ali GRTS televisionoo to, sibiti wo sibiti la tele 6 wulaaroo, ali niŋ ali baadiŋmaa leŋ Fatoumata Jatta.